Program hoi na phon ha ma bang uvin, abana na cha lou hitin, Golhang Mangcha, Golhang Mangcha, Haokip General Secretary KSO Mumbai in akigot, in aphat te ho in kilapi diuvin temna kahin nei. Abana in akigot pi ngal diuvin, nungah Rebecca hi emergency khat aum jeh in, ama hi ahung thei lou ding tah jeh in, Lilian le Bella in ama tenin aphat a dingin, abana dingin akilo dingin, hung kiging hon dingin temna kahin nei e. Mipi lah kan vet le, na smart thei le jing uvin. Tuni program gelkhoh tah a, von jong jat jat nan kivon uva, nahung jih uvin, nangho chunga kipa thu kan sei in, kei jong hi ni veleu chun, ngailou lheh ta, tuni chu khat kahung smart le kahi mo sese jing. Kipa um in, tuni KSO Mumbai Freshers Meet program mang thei dinga eikou u Pathen kathangvah in, KSO Mumbai hi lhasam tah le lhingel tah a kibou in, lamkai ho jong chapang chacha a kiuvin, hijongle mipi ho support na ahiloule mipi ho tosotna jal le, advisor fel tah le kipe jou tah khat thumopna noiya, hung kilamkai tou peh ahin, chubang chun tuni nikho program jong hi, kumbul kivaihomna a, executive in kisei khom a, man ding le man lou ding thu ana kisei khom a, man ding pha kisah ta dungjuiya, hiche program ho hung kigong ahin, chubang chun program ho len theina dinga, pan ahung kila in, guest ho jong invite hung kibol in, tuni nikho a guest ho jouse ahin, chutah le mipi tuni nikho a kikhom khom ho jouse nahung, chulai program a dinga nahung lhep thei jeh uvin, akipanau kahin phong uvin, chule, KSO minin, tuni chulai muna hung kikhom khom jouse, nabon uvin chibai kahin bol u ahi. Abana hin, program chu veleu hen, program ho kichaina chun, order of program kichai chun dinner kiti. Dinner hi, KSO program akiman ding seh le hin, question aum jin, dinner a ipi neh diu ham ti ho hi question akimu jing kei in, executive ho kihou khom in, tukum hi neokhat, thupi deuva bol ding ti hi ahin, abul a kon chu sil tha ding ham ti ana kingaito ahin, ahinla, hiche lai muna hi, package food tailou dang hi phal ahilou jeh a chu, chu chu hung kibol jou lou le hitan. Hijongle, package food mama hung hintin, hijongle neokhat special deuva dinner hung kibol le hintin, ipi hivang chu kiphongdoh nai pon tin lungthim tah in nga diu ahi. Abana neokhat kahin seinom kit chu ahile, program kichaina penpen a information aumin, apoi a poimo thei ahin. Kahin seinom chu ahile, achaina point chu ahin, ikikhop nau hi hung sot thim ding ahin. Hijeh chun, nungah ho kahepoi, gollhang ho kahepoi, upa ho kahepoi, koi hijongle, adang cha ahung um tei diu ahin, KSO in refreshment theitui kigong tailou a, eima personal a, private a, juice hin kipoh in khah uva ahile, adon dan in them u hitin, limit he diuvin nabol u hitin, ajeh chu koima kam, koima khut kituh tang theilou ahin, chujeh a chu, a limit pa chu nahe diu ham ti chu kahin sei kit ahin, program, alim a kitchen namang utin, akingolsah uvin, ajeh chu,